Tuntung tu umpat bakhadam, karena waktu sidin hidup kada sampat umpat bakhadam. Tatapi insya Allah, walau sasudah beliau wafat umpat bakhadam itu, insya Allah dihitung sebagai murid sidin. Insya Allah dihitung sebagai anak angkat sidin. Insya Allah dihitung sebagai khadam-khadam sidin. Nang kita berharap mudah-mudahan kita masuk surga di dalam kapal sidin sabarataan, insya Allah. Al mar'u ma'a man ahab. Nah, itu insya Allah dicatat oleh malaikat, Pak, dan guru insya Allah tahu banar sidin, pinandu banar sidin lawan kita. Nah, mudah-mudahan kena dicari sidin nah di padang mahsyar gasan dibuat di kapal sidin, insya Allah. Dan lillahi ta'ala lah, kita kan kada berharap napa-apa ya, kalau lah nya bi amwalikum wa anfusikum. Jadi mana ongkos jalannya, jangan harap napa-apa, sudah kita lawan harta, lawan tanaga. Apabila seseorang kamatian gurunya secara zahir tah, nah, lalu inya kada manamukan lagi guru mangganti nang saumpama gurunya, apalagi nang labih daripada gurunya, maka cukup inya maamalakan apa nang ditinggali gurunya. Kaya itu aja lagi. Nah, jadi ulun nang ulun ambil di sini. Kan walaupun ada jua pulang di dalam kitab tuh, apabila maninggal guru, handaklah dia mancari guru nang lain. Ada jua pulang. Nah, tatapi ada jalan tadi, apabila kada manamuakan guru nang lain, nah, supaya tinggal inya maamalakan apa nang ditinggali oleh gurunya aja. Nah, jadi ulun sandiri sampai saat ini kadada manamuakan lagi nang manurut pandangan ulun, walaupun banyak aja pang ulama, tanpa marandahakan ulama-ulama nang lain tuh, cuma ulun malihat nang sabesar guru ulun kadada batamuan, apalagi nang labih. Nah, dan alhamdulillah tarikatnya sudah aja kita dapatakan, amalan-amalannya sudah aja, alhamdulillah ilmunya pun sudah ada jua. Wali-wali Allah itu napa haja itu mahadang isyarat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya itu tah. Jadi katika mambuka majelis itu ada isyarat daripada Rasulullah. Tamasuk katika sidin kawin itu ada isyarat daripada Rasulullah. Kaya apa isyaratnya? Wallahu a'lam. Itu bubuhan wali-wali nang tahu. Nah, cuma di antaranya boleh jadi di dalam mimpi, kaya itu batamu lawan Rasulullah, lalu disuruh Rasulullah mambuka majelis. Nah, atau di dalam mimpi bertemu dengan Rasulullah, lalu disuruh Rasulullah kawin. Nah, jadi ada atau entah kaya apa caranya mimpinya, entah. Nah, cuma bahkan ketika sidin handak kawin, itu sidin saurang pertama sudah dapat isyarat daripada Rasulullah. Kemudian ada seorang habib di Martapura, walaupun guru kada menyebutkan siapa ngaran habibnya itu. Nah, nang tamimpi jua lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah lawan si Habib tadi, "Tulungi itu Guru Zaini, bantu supaya inya mudah urusan perkawinannya." Kaya itu kurang labihnya entah. Nah, ini tadi, napa maksudnya ini? Lalu, nah, si Habib ini tadi mandatangi mamarina sidin. Ada guru sandiri tu kada wani bapadah lawan mamarina nih, kada wani lawan Guru Saman Mulia nih. Kanapa? Padahal sudah ada isyarat dari Rasulullah manyuruh kawin. Kanapa maka kada wani bapadah lawan mamarina? Karena mamarina balum kawin jua. Jadi Guru Saman Mulia tu tadudi, Guru Saman Mulia itu jauh tadudi, mungkin lebih daripada 15 tahunan hanyar kawin sesudah guru kita, padahal lebih tuha. Nah, karena guru kita itu kawin tahun 75. Sementara Guru Saman Mulia itu tahun 90-an, mungkin parak 90-an hanyar. Kada sampai pang, 80 sekian gitu tuh hanyar kawin. Jadi lawas. Jadi asa kada purun jua bapadah lawan mamarina. Cuma Habib tadi nang datang, kaya itu tuh. Artinya aku nih dapat mimpi daripada Rasulullah supaya menolongi Guru Zaini. Nah, urusan kawin. Jadi kaya apa ini? Nah, lalu datanglah mamarina sidin ini lawan abah mama sidin manamui. Nah, artinya ini ada isyarat. Nah, lalu adalah Guru Zaini ini tapandir, kada ada lagi. Nah, cuma imbah itu tadi, kaina aja kita diskusi lagi, musyawarah. Nah, ini itulah jadi kebiasaan orang bahari itu kada mau memutus napa-apa kecuali musyawarah dulu, dibicaraakan dulu. Jadi pada satu hari, guru ini diundang itu di bulan Maulid. Lah, di bulan Maulid itu tahun 75. Sidin diundang oleh salah seorang keluarga jauh, jadi bakula jua, cuma jauh keluarganya hubungannya nih. Nang bangaran Haji Sulaiman. Acaranya Maulid. Lalu kebiasaan guru, Sidin katuju kalu mandatangi undangan tu badahulu daripada waktu nang ditatapakan. Nah, jadi ini pelajaran jua lawan kita nih, jangan kakarita dudi haja biasa jam karet. Jadi biasaakan on time. Jadi acara jam 9 itu kurang saparapat jam 9 sudah hadir, satangah 9 sudah hadir. Kaya itulah sidin. Jadi datang, tarnyata urang balum ada nang datang. Jadi sidin pamulaan datang waktu itu tadata. Nah, lalu bakatoklah, bahkan lawang masih dikunci, ditutup kaya itu tah, walaupun mungkin tikar sudah baampar. Nah, cuma lawang masih batutup, bakatuk ai. Assalamualaikum. Nah, lalu nang mambukaakan, nah, tarnyata seorang gadis. Nah, di situlah terjadi pandangan pertama. Nah, rami kisahnya nih lah. Nah, jadi sudah disuruhakan masuk, masuklah bibinian tadi tah. Lalu nang manyambut ini anak daripada tuan rumah. Nah, jadi nang ngaran tuan rumah tadi Haji Sulaiman kalau ngaran sidin lah. Jadi nang anak ngarannya Syahrani ngarannya nah. Jadi Syahrani atau Rani inilah nang manyambut nah. Lalu bapandiran lah sambil mahadang-hadang tamu. Nah, lalu di situlah di antaranya tuh guru batakun, siapa tadi nang mambukai lawang? Nah, itu jua tadi. Ading, jar kaya itu tah, ading. Nah, jadi rupanya nang mambukai lawang tadi ading oleh Syahrani. Nah, walhasil terlaksanalah acara nah. Antah kanapa itu waktu bulikan. Waktu bulik nih karena mungkin rumah cukup jauh. Itu sidin bulik ka rumah, ka keraton itu diatar oleh Syahrani tadi. Karena ada kebetulan apa kaya itu, pokoknya diatar sampai ka rumah. Bahkan sampai ka halaman lah maantar. Nah, waktu sidin naik ka rumah, itu mama sidin batakun, "Siapa nang maatar ikam tah?" Ujar guru, "Ipar." Sudah kaya itu aja, masuk ai ka kamar. Jadi paham sudah mama nih, kan sudah ada tadi pandiran lawan guru dangsanak sidin, Guru Saman Mulia ni dangsanak. Jadi mama sidin ni Masliah ni ading, badua baading. Nah, lalu bahubungan lah pulang lawan dangsanak, artinya pinanya sudah ada nih si Anang nih, ada baisian pilihan sudah. Anak Haji Sulaiman artinya nih ya kalo lah. Nah, ngarannya Juwairiyah, sebenarnya Siti Juwairiyah. Inilah kena nang akan menjadi istri pertama beliau. Lalu ujar Guru Saman Mulia, lebih baik karena inya urang ini ada baisian paguruan syekh murabbi mursyid. Lebih baik kena aku membawa si Anang ini tulakan ka Bangil. Nah, kaya itu. Lalu dianjurkan untuk musyawarah lawan guru sidin di Bangil. Kaya apa? Apakah bagus saja tadi lawan pilihan ini tadi atau kaya apa? Walhasil guru disuruh tulak ka Bangil. Nah, jadi kaya itu tulak pulang urang bahari kawin gitu, kada nang asal-asal kawin aja, tahu panjang prosesnya. Nah, lalu ringkasnya aja sidin tulak ka Bangil. Itu sampai di Bangil itu sekitar lewat tangah malam. Jadi mungkin antara jam 3 jam 4 itu malam datang. Jadi lalu bakatuk ai malam nah tah. Nah, dibukai oleh guru Bangil, masuk ke rumah. Langsung aja bapandir, bakisah tadi tu ada maksud handak kawin. Nah, cuma parlu musyawarah lawan pian. Antah kanapa waktu itu ujar guru Bangil, lebih baik ikam musyawarah lawan Kiai Hamid Pasuruan pulang tah. Jadi kada nang langsung tu guru Bangil tu maasisi tu kan. Lalu guru Bangil manulis surat. Cuma berapa kali ja kisahnya nah lah manulis surat nah. Oh, salah. Kada, guru Bangil kirim salam, itu manulis surat tu nang tadahulu. Guru Bangil kaya itu aja, ikam datangi aja wayah ini jua, datangi Kiai Hamid. Antara Bangil Pasuruan tu, wallahu alam sekitar 5 kilo adalah, kurang lebih 5 kilo lah. Datangi wayah ini jua. Nah, kemudian padahakan aku kirim salam, kaya itu aja. Nah, lalu tulaklah. Jadi sampai ka Pasuruan itu belum subuh lagi. Nah, lalu mahadanglah, mahadang-hadang subuh di Masjid Pasuruan. Lalu umpat basubuh di situ. Imbah sudah tuntung basubuh, tuntung bawirid, lalu datanglah sidin ka rumah Kiai Hamid karena parak lawan Masjid Pasuruan. Nah, sakalinya Kiai Hamid itu sedang maadaakan acara rutin sidin, kebetulan sesudah subuh itu membaca burdah. Nah, itu kisahnya tah. Nah, jadi sidin karena banyak murid-murid Kiai Hamid nih sedang membaca burdah, umpatlah jua di situ. Cuma dari jauh nih Kiai Hamid sudah melihat kedatangan guru tadi, lalu dikawai sidin, disuruh duduk betatai sidin sambil tarus membaca burdah. Tuntung membaca burdah itu, Kiai Hamid itu membaca satu bait syair. Nah, bait syair itu diambil dari kitab, nah, ini munnya urang alim tahu, munnya kada alim bingung. Diambil dari kitab Syarah Alfiyah Ibnu Aqil. Nah, itu ada bait syairnya. Jadi amunnya urang alim tadi langsung paham haja tuh. Jadi kada sampat bapandir karena sidin banyak acara kata nah. Cuma di situ sambil menapak paha daripada guru nang batatai lawan sidin dibacaakan. Inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha. Nang alim paham haja sudah tuh, nang kada alim bingung, napa itu jar. Nang aaliman gin bingung. Aaliman tuh satangah haja lagi tuh, makinnya nang kada alim sama sakali, ya Allah. Jadi karena di situ ada nang menyalahi kaidah nahu, inna abaha wa aba abaha. Seharusnya kalau kita belajar nahu itu wa aba abiha, mudhaf ilaih. Dan itu pelajarannya bahwasanya asmaul khamsah itu kada mutlak harus pakai alif, waw, dan ya. Dan kadang-kadang bisa aja ada di situ alifnya nang mabni alal alif tuh, jadi barisnya muqaddar. Nah, cuma ini panjang munnya belajar nahu tuh, munnya urang belajar Alfiyah tadi sampai kepada syarahnya itu tahu kisahnya tuh. Cuma bukan nahunya nang diambil. Tetapi itu Kiai Hamid memberitahu inna abaha, bahwasanya abahnya. Abahnya tuh paham aja abahnya siapa tadi tah. Wa aba abaha, dan abah daripada abahnya. Qad balagha minal majdi, sudah mencapai kepada kemuliaan, ghayataha, puncaknya. Itu sakadar memberitahu aja bahwa itu orang baik, itu mulai keturunan orang baik, abahnya orang baik, kainya orang baik. Artinya silahkan aja. Nah, makanya sudah bersalaman, buliklah guru kita mendatangi Guru Bangil, dikisahakan kaya ini perkataan Kiai Hamid, dan dengan restu Guru Bangil, maka buliklah ke Martapura. Nah, lalu sudah itu diberitahu ke keluarga, maka dengan resmi keluarga melamar. Nah, dan tentunya langsung disambut, apalagi ditakuni nang bibiniannya hakun ai. Kaya itu kalo lah bahasa kita itu, artinya maukah ikam, inggih. Nah, kaya itu iya. Dan maka terjadilah perkawinan sidin dengan Ibu, nah, Juwairiyah binti Haji Sulaiman itu terjadi tanggal 23 April 1975, bertepatan dengan 11 Rabiul Awal 1395 Hijriah. Bahkan waktu sidin kawin, nah, itu turun nikahnya itu dari rumah Habib Zain tadi. Nah, bahkan diberi pakaian sidin, pakaian istilahnya baalfi, jar urang pakaian Hadramaut. Nah, turun acara nikah sidin, makanya itu ada aja gambar sidin walaupun masih hitam putih waktu sidin kawin. Nah, itu kisahnya itu turun di rumah abah angkat sidin Habib Zain.